Kamu pasti sering dengar kucingmu mendengkur atau bunyi puring saat dielus. Banyak yang kira mereka cuma lagi manja atau kesenangan kan? Tapi tahu nggak, itu sebenarnya adalah alat terapi medis alami. Kucing mendengkur di frekuensi 20-140 Hz. Dalam dunia medis, getaran di angka ini terbukti bisa mempercepat penyembuhan tulang yang retak, memperbaiki otot yang rusak, dan meredakan nyeri tubuh mereka. Kerennya lagi, efek ini juga menular ke kita. Dengerin dengkuran kucing terbukti bisa menurunkan stres, nurunin tekanan darah, bahkan mengurangi risiko serangan jantung sampai 30%. Jadi kalau kucingmu mendengkur di dekatmu, mereka lagi ngidupin mesin terapi buat nyembuhin diri mereka dan juga kamu.